na co użolają się najbardziej polskie turysty? Ano chyba na wszystko, co ino jest myli. Dom wam sam dzisiaj pora przykładów na wajanie turystów. To było bez 20 lat temu nazad, kiedy my z moją Elzą wykludzili się na wywczasy do Tunezji. A ta szumno, fajenisto miejscowość, jak my byli, mianowała się El Monastir, kole srogiego Portu Sis. Kiejsik na odwieczej życzy my we hotelowym barze kole takich hormii polskich turystów. My się tam ze moją starą Blank nie odzywali, ale te kamarstwo welenos, kie już dosik już wysłepało, napoczło ci te roski na przebieżki rozprawiać, co i w to takiego srogiego widział albo zmachlował. To wszystko szłoby jeszcze strzymać, ale znot się taki jeden na bań tużony, kiedy ci na wszystko żeląbią i molędzią, wszystko mu się nie zdało, wszystkiemu nie było rod. Kiedy wszystkie naokoło sprawiali o swoich przygodach i no on jedyny napoczną wajać i że skuli taki maluśki fącli w swojej izbie, było mu na łotwieczeż tak festelnie ćma, co mu się Blank wszystko popniło i zamiast do haźlika wlościł on do hotelowego szranku, jeszcze tu ku temu prasknął palicą mu orant i te roski miał festelno ojla na czole. Inszym razem była ci z nami na wywczasach, to było na Majorce jedna Anglibera, kajsik spod Częstochowy, kiero zawdy wandrowała po świecie ze swoim psiokiem. Kiejsik przy obiedzie wkarowała do hotelowego restaurantu i już od proga wrzeszczała, by ją w to ze skóry obdzierał. Ludzie, kaj sam jest jako ochrona, kaj są ludzie, którzy mają starać się o nas, o turystów i ich dingse, które zesia na wyczasy przysmycyli. Poleku, paniczku, poleku, krochmala i opatenia, cóżeż coś takiego wam się stało i że larmujecie na cołki karpenter i szterujecie sam ludzi przy obiedzie? Co się stało? Napotrza się jąka ze złości i porwaci się na mnie. Widział kto to widział? Mojego psioka, mojego Pekińczyka chciała ci zeżryć mywa. Taki hobby Adler. Kie indziej byli my ze moją haźbietką w Egipcie. Bez 2 tygodnie mieszkaliśmy we szykownym hotelu, miana już nie bocza, jakieś kilkanaście kilometrów od samej Aleksandrii, w takiej miejscowości Hanowi. Tak ci Józaj była z nami pora oszkliwców, a najgorszy był jeden mądrok, który bezmać wszystkie Filipy pozjodał i wszystko go tam szterowało. No i przodzi traciła mu się gorzoła w jego izbie. Pewnikiem miał rot ci pieronym słabo palica i nie pamiętał na drugi dzień wiele na owieczeż wysłepał, albo już taki ci był oszkliwiec rasista, co zawodzali mu ludzie ćmawe, albo Blank czorne. Z kuli niego dyrektor hotelu wyciepby był ze roboty jednego Arabera, który nam bedinował, bo ten istny dał skazać i że razinku ten Araber wysłepał mu pół halby naszej polskiej gorzoły. Nie miarkował ten głupielok i że temu Araberowi religio nie dozwolała słepać gorzoły. Ale to był jeszcze maluśki pinkiel. Kiejsik kozał zawołać naszego pilota, był to fest wysztuderowany chłop, Manum Sadek się mianował i napoczną jamrować i wajać i wynokwiać i że mu pieronym daleko do morza. Jeśli te morze oddalone bardziej niż to było na fotografii we foldyrze. I nic mu nie szło wytuplikować, co to jest 2 razy bezdzień z kuli odpływu i przypływu morza. Uwziąć se, co będzie szprajcował w naszym orbisie. Jednemu zaś inkrzymu orientolowi we Cienfuegos na Kubie zawodzali na isto szykowne, wizgierne ajdeksy, których wszędzie było pełno. Ajdeksy, takie małe jaszczurecki. I Blanci one żadnemu nie zawodzali i no szło ci na nie zazierać godzinoma. Kiedy się człowiek wykludzo do takich krajów jak Egipt, Indie, na modno Tereski Dominikana, albo kajsi jeszcze większe gorkie kraje, to trzeba też być zawdy na to narychtowanym i że byle kraj trafić idzie na Mozgole, Szwoby, Rusy. Tak ci tam już jest i nic na to nie idzie poradzić. Ale trafił też już na takiego, kiedy na odwieczerz już po ćmoku wkarował do hotelowego baru we Soczi na Krymie i wrzeszczał hobby nojęty na cołki karpenter. Ludzie, a u mnie w izbie są szwoby, srogie hobbyliwy. Pokazało się nie szkodzi, co to byli dosik srogie kopruchy, ale ten cielepa nie dał se tego powiedzieć i dalszym jamrował, a że mu dali insza ezba, tela, co jeszcze bardziej zabłechano.
No i barzy to, i tu by się szło wadzidło Polaków, ale wyrobiają kajsik we cudzym kraju Englandery. Im i można jeszcze ino nowym ruskim zawodzą na isto wszystko. No i barzy to żaden nie chce go dać po anglicku. Im się zdo, co wszystkie muszą, tak we ich dawniejszych koloniach, na zicher go dać po ich niemu. I kiedy też uwidział we szykownisty, sztramski kafei we Paryżu, jak jeden ryży Englander długo przysłował francuskiej kelnerce i że jego jej kamretów przynależy uważować po królewsku, ona po leku blank zerurum odpowiedziała. A miarkujecie, panoczku, co my, Francuzy, robili swoim królom? I tu ci go sztopło i blank już nie było mu nic do śmiechu. Ja zaś najrodszy wspominam moje i moje zbytki w czasy na Cyprze. Już teraz nie bocza, jeśli to było we Limassol, albo we takiej dziedzinie Ayanapa, hotel się mianował Aeneas, kaj naisto przykludzili się srogie hormije tych nowych ruskich. Z nimi to była druh do naisto mocka uciechy. Kiejsi gawca się na poruch takich ruskich ich suchom jak jeden śnigodo. Naż to? Umienia nosi wiłka. A na što? Napoczyna duplikować jego pilotka. Потому, żeby obiedać, użynać. Pilotka wyeklerowała co potrza, Karlus pokrył jodło i weczką ci to wszystko palcysko ma. 2 razy ci mu się hepło, oblizał jeszcze talerz i na ostatek wrzeszczy obynajęty. Ach, liebowy kwas u was jest? Przyszedł grecki Uber i opaternie mu rai, co by się hop szluknął ich niego wina, albo metaksy, ale ten ryl ino wrzescy i że to co to za kultura, kaj się oni chowali i takie tam jeszcze inne pierdoły. Tak się miarkuje, co juno są takie dudroki i ryle, a jest ich na isto coroski więcej wszędy. Także ja już pora o temu nazot gańbiu, jak się przyznać, kajsik we świecie, co jest Polok. I ino się człowiekowi stacie, mo do czynienia z takimi soroniami. Eugen Wnioków.